Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aceh pukul 5 tadi pagi mendengar suara anjing lagi mengaum seperti suara raksasa untuk yang kelima kalinya dari bawah dasar laut Samudra Pasifik. Menurut para ulama itu adalah suara Dajjal yang berusaha naik ke dunia. Oleh karena itu kita diperintahkan senantiasa mengumandangkan azan dan mendirikan sholat. Ini adalah cuplikan status di Facebook yang viral pada tanggal 19 Agustus 2017 lalu. Status ini dibagikan oleh Van Saputra. Sebelum itu saya peringatkan lagi supaya kalian tonton video ini sampai selesai ya sahabat, biar nggak gagal pahat. Nah, di akhir status Facebook itu ditambahkan kata-kata, siapa yang membaca ini tolong sebarkan ke 20 orang, jangan dipermainkan, lillahi ta'ala demi Allah ini amanahmu. Dalam waktu 12 jam gak dikirim musibah berubah dibenci orang akan sial sampai umur 48 tahun. Apa arti beberapa gratis, hanya saling mengingatkan. Lalu benarkah status Facebook tentang suara auman Dajjal dari dasar samudera yang terdengar di Aceh ini? Seperti biasa kita akan melakukan tabayun atau cek fakta ya sahabat. Tapi sebelum itu kita akan membahas beberapa suara misterius yang terjadi di samudera. Para ilmuwan mengklaim mereka telah berhasil mengidentifikasi sumber suara misterius yang terdengar di kedalaman Samudra Pasifik. Adapun suara aneh ini kali pertama terdengar dan terdeteksi oleh para ahli laut sejak tahun 2014 silam. Sejak saat itu mereka terheran-heran sekaligus bertanya-tanya dari manakah suara misterius itu berasal. Sekelompok ilmuwan yang berasal dari Amerika Serikat menyebut suara ini merupakan suara paling aneh yang pernah terekam dari dasar laut. Suaranya mirip seperti alien dalam film-film fiksi ilmiah. Lebih aneh lagi lantaran suara tersebut berasal dari dalam laut di Samudra Pasifik. Sebagaimana dilansir Sputnik News, suara itu berhasil direkam dalam rekaman berdurasi 3,5 detik. Suara berhasil direkam pada akhir 2014 lalu oleh wahana tanpa awak penjelajah bawah laut yang tengah melakukan tugas mengumpulkan data akustik di dekat Palung Mariana, palung paling dalam di dunia. Berdasarkan rekaman, para ahli menyimpulkan suara itu setidaknya memiliki dua bagian. Pertama, suara panjang dan suara rendah dengan durasi panjang. Kemudian serangkaian suara pendek dengan lengkingan. Hampir sama seperti suara alarm dan seperti suara efek mesin di film-film fiksi ilmiah. Namun sumber suara itu bukan dari alien maupun suara sonar kapal selam. Laporan akhir menunjukkan suara itu berasal dari spesies ikan paus kecil atau the minke whale. Walau sudah diketahui asalnya, namun suara itu tetap membuat merinding orang yang mendengarnya. Pada tanggal 24 Desember 2019, viral video suara ikan paus yang disebut-sebut menjadi tanda kiamat. Namun suara seperti ikan paus ini menurut cek fakta liputan6.com bukanlah suara ikan paus. Lalu suara apakah ini? Dan berikut ini beberapa suara misterius yang berhasil direkam oleh para ilmuwan dari dalam samudra. Pada tahun 1997, NOAA Hydrophones mengambil salah satu suara paling keras yang pernah tercatat di lepas pantai selatan Amerika Selatan, yaitu suara bloop, direkam oleh dua hydrophone di kedalaman hampir 4.800 km.
Suara bloop ini mirip dengan suara hewan laut, tetapi itu bukan hewan laut karena volumenya terlalu besar untuk dibuat oleh makhluk laut yang dikenal. Suara mengerikan tersebut bahkan membuat banyak pendengarnya berimajinasi berlebihan. Mereka menghubungkan bunyi bloop dengan Cthulhu, monster gurita fiktif yang digambarkan oleh penulis fiksi ilmiah H.P. Lovecraft pada tahun 1928. Terkait dengan suara misterius dari bawah laut tersebut, NOAA tak mau mengaitkannya dengan monster laut. Mereka menjelaskan bahwa bloop merupakan suara gemuruh gunung es besar yang retak. Dilansir dari Life Science, suara bloop tersebut mirip dengan gempa di Laut Sotia yang pernah terekam di tahun 1997. Suara aneh ini terdengar oleh jaringan hidrofon Array otonom Pasifik Timur pada 1 Maret 1999. Bila didengarkan dengan seksama, suara tersebut terdengar seperti seseorang yang merengek dan menyebut kata Julia. Seperti bloop, Julia kemungkinan besar adalah suara es. Dalam hal ini, penelitian NOAA menduga bahwa hidrofon mengambil suara gunung es Antartika yang besar yang mengalir ke dasar laut. Ini adalah suara sapuan yang terdengar seperti ambulans atau mungkin lolongan makhluk yang tidak wajar. Suara aneh di bawah laut ini terdengar musiman sejak tahun 1991. Diketahui suara tersebut muncul pada musim semi dan gugur. Konon sumber suara tampaknya menjadi area aktivitas gunung berapi bawah laut. Tetapi para ilmuwan belum menentukan dengan tepat apa penyebabnya. Slow Down, suara ini direkam pada 19 Mei 1997. Para ilmuwan NOAA telah menemukan sumber suara di semenanjung Antartika yang menuntun mereka untuk mencurigai bahwa Slow Down adalah hasil dari gunung es yang menghantam dasar laut dan melengking ke perhentian besar. Suara itu terdeteksi oleh sensor hampir 5.000 km. Dinamai kereta api karena suara aneh di bawah laut terdengar seperti gesekan roda kereta ke rel. Direkam pada tahun 1997, suara kereta ini adalah dengungan stabil yang kemungkinan berasal dari Laut Ross Antartika. Suara misterius di bawah laut yang terakhir ini terdengar seperti ketel air mendidih daripada nada riang sebuah peluit. Direkam pada bulan Juli 1997, suara peluit diambil oleh satu hidrofon. Menurut NOAA, suara tersebut berasal dari gunung berapi yang meletus. Tapi ada kemungkinan bahwa suara peluit tersebut tidak seperti Julia, Slow Down, atau suara laut misterius lainnya. Mungkin disebabkan oleh api, bukan es. Nah, di awal tadi saya sudah mengatakan kalau kita akan bersama-sama melakukan tabayun atau cek fakta tentang status Facebook yang mengatakan bahwa suara auman Dajjal terdengar dari Aceh. Jika dibaca sekilas saja, seharusnya kita sudah tahu ya sahabat bahwa ini tuh tidak benar. Ya, memang Dajjal pasti keluar jika sudah saatnya nanti, seperti yang telah disebutkan dalam banyak hadis Rasulullah SAW.
Di akhir status itu juga ditulis ancaman jika tidak menyebarkan berita itu akan mengalami hal buruk. Jadi begini, hal baik dan hal buruk bisa terjadi bukan karena membagikan atau tidak pesan berantai itu. Semua ini terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita sebagai manusia hendaknya berusaha dan berdoa supaya kebaikan yang terjadi pada kita. Nah, kalau ada ancaman-ancaman seperti ini, jangan percaya ya sahabat. Jadi, apakah Dajjal akan berteriak nanti ketika akan keluar? Wallahu a'lam. Nah, sekian pembahasan kita kali ini. Jangan lupa kasih komentarnya ya sahabat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.